Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-eu armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv jawrhuiq kov, yawnyir 24 nae 34 keuvni, yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav tiq ghaq-ir maqgeuf nya-a. Maeqter ghaq-anr gaq nar, nyiq ghaq tiq ghaq-anr bi taef-a. Maqngeur nar, maeqhu ghaq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer lavsav naeq nar, nyiq ghaq aqyawf ghaq-anr maqhaw nanrni pyeuf taef-a. Pyur hawr-eu Miqyaer-euq zaqkhav nawmaf maqgeuf nya-a. Khoermirnae, yawqha-euq ghawrmawr garkawv maqaer, aqjeq yadm yarghaq-euq maqaer, aqjeq yadzaq yadawr-eu maqaer, yawqha yawdaef daef-eu garkawv khanq taqlanr laer ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Yawdaef daef-eu jeq garkawv-aq, maeqtsoeq dm ghaq-euq ghawrmawr hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq-eu mae. Mq khoertav zaw-eu arjir baqmaf deuq-anr haw yawq. Aqyawfmaf caer maqka mirnae, caer maqyaeq-eu lof-aer caerjir maqbaw-a. Aerkhawf, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu mae. Aqyawfmaf navmaqtser nawmaf ghawqmya poeqdzaeq-eu maqngeur teq luf. Nawmaf lafkhoer khanqlanr-eu baqdanae yawqha-euq zir-anr uicuiv taef-aer khawf, aqgeu ghaq bimanr dzaeqlar nya te. Aqjeq yadm yarghaq-eu garkawv aqjeq mirnae khanqlanr te. Bawrtsanq daega-anr daef-eu aryaer deuq-anr sharnoeq hawsher. Aqyawfmaf tiqjawr-iq mrmyawf maqmr-eu, aqyawfmaf tiqjawr-iq mrmyawf mr-eu maqmawr-a. Aerkhawf, aqyawf-euq khanqsaer huiq-eu lafkhoer sanqpaq Sawrlaqmon khawf, aryaer khoer tiq yaer lof-aer khawf maqdm muiq taq laer, ngar nawmaf-anr marmarni aernaeq-euq ma. Iqnan, poqmuiq hawr nuirshawq miqdzaq-anr bi bafpuiv-eu bawrtsanq-euq jaevgav-anr Miqyaer khoerlof-aer bidm muiq naeq nar, nawmaf-anr khawf khoermyav maqtser aqyawf hawnaeq pyavnaeq taef-a. Khoermirnae, khanq taqlanr. Ngamaf aqjeq yadzaq paq nga, aqjeq yadawr paq nga, aqjox-aer ghae-eu jeq yadm yaghaq paq nga laer taq-aer. Garkawv khoerdeuq laftav khanqlanr-eu deuq-aq, Miqyaer-anr nuijan maqjav-eu deuq mae. Nawmaf khoerdeuq dawqtawvluf-anr mawf mae laer nawmaf-euq mqtav aqda siqnya-eu mae. Nawmaf-euq nuima Miqyaer mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maeqter noeqkeuv taq yawq. Nawmaf mawf-eu yawqjeq, nawmaf mawf-eu yawqjeq yawqnan mr bifnaeq laf taef-a. Khoermirnae, nuirshawq-eu garkawv khanq taqlanr. Nuirshawq-aq, aqyawf-anr yawf bosav taef-a. Aqyawf-anr yawf noeqshaq noeqzanq paq-aer ghae-eu jeq tiqbyan ni jav-eu mae. Heu-aq, jawrbanr Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guiqdawq uqduq tanq-awr nae guiqlanq shar ma. Lawr, iqnan tiqkhof lafkhoer 11 jawr-eu jawrdan dzeur kof nan ngae nan, yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, Maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq kof yawnyir 24 nae 34 keuvni gui ghae-euq le. Garkawv deugar aqgar jeq yagaq-eu nya, aqgar jeq yamawr-eu nya. Lawr, laer-euq aqdui-aq shar sawr haw kar-eu. Garkawv nyiq jeq tiqjeq nga tmq laer ngeur nar, aqdui yaqkhav geuf nae jawr tiqjawr. Lawr laq, tiq yamq lafkhoer nyiq ghaq-euq yaqkhav maqgeuf nya-eu garkawv, Yeqsur Kiristu byacaevni marjawvni yawr tsaqtsaq-euq maeqtaq-euq garkawv. Aernaeq, nyatav garkawv tiq nga tmq laer ngeur nar, heujir ni aqdui tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer Yawqjawr navluf javluf-eu khanqlanr-eu nuinoeq nuidur garkawv ma. Lawr, aqdui lawrlaf tsawrhaqzaq pyurshuir arnav javle aerkhawf ni, lawr, tiq ghaq-eu zaqkhav maqngeur nar, tiq ghaq-eu zaqkhav aqdui-aq yageuf ma. Yeqsur Kariqstur keuvni marjawv ni maeqnaeq sawrnaeq taq-euq zanrdawq khofdawq javle. Nawmaf aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu manrdzaeq-eu ghaq geufmawf nar, aqcawq-euq zaqkhav yawqghaq nav-euq zaqkhav yarpyeuf-a de laer maeqnaeq sawrnaeq taq-euq nmr. Teumirnae aqdui-aq tiq ghaq zaqkhav maqgeuf laer, ngar pyur javle laer, tiq ghaq-euq zaqkhav-anr or maqmawf laer, aqdui-aq noeq-a maqngeur. Aqdui-aq jir ni zaqkhav ma. Lawrlaf, teulof zaqkhav geuf nae jawr tiqjawr, aqdui-aq, lawr, myavpyawq huiqnyir tser nya-eu, lawrlaf aernaeq-euq myavpyawq yawpyur yawnav tser-eu, lawr, khoerghaq-anr-aq gaqdzaeq-eu, heughaq-anr-aq yawkhav-aer maqgaq-eu, khoerghaq-anr mrnaeq mawf dzaeq, heughaq-aq yawkhav maqmr naeq mawf-eu nuima aqsurghaq khawf ni javlar-a. Tiqkawv lof-aer tiqkawv taef ma laer maqaer nya. Tiqkawv taef ma laer aernya le laq laer shaqsawq. Aqma aqda pyeuf-eu deuq, yawqha-euq zaqdeuq-anr lawrlaf, yawqha nae-euq pi-awr nae yawqha nae baw-awr nae cu uq cu manr laf-euq zaqdeuq-anr jir ni, aqdui-aq tiqkawv lof gaq ma lor laer tiqkawv lof maqgaq nya. Tiqkawv lof maqgaq nya mirnae, daeqpav lor laer ngeur nar jir ni, daeqpav laer jir ni, aqdui-aq maqaer nya lof-aer, daeqpav laf laer ngeur nar jir, daeqpav laer jir ni aer nya ma. Aerkhawf ni, daeqpav heugar khoer-aq bi mirnae maqngeur, maqgaq mirnae maqngeur. Lawr, khoerghaq heujeq mawf, heughaq heujeq mawf laer aqdui ha mawrlar-eu mirnae, siqlar-eu mirnae, aqjeq janr laf, aqdui ha mawfdzae ghaq mawfdzae lof-aer, yawkhav maqmawf ghaq yawkhav maqmawf lof-aer, aqdui ha lawrlaf haeq tov lof-eu mrnaeq sharnaeq-eu maqngeur lor. Tov lof mrnaeq sharnaeq-eu deuq gar teu, aqdui-aq myavpyawq huiqnyir tser nga laer tov lof aer nya laq. Tov lof aer le laer ngeur nar, aqma aqda deuq-anr nae nae myavpyawq huiqnyir tser taef ma. Lawrlaf, teumirnae, lawr, nar tiqpov-aq nar jir ni, aqjeq ghae nga laer ngeur nar aqmyan khawf ni-eu, aqda guiqdawq-ir nae ba, lawr, zaqdeuq-anr haw nae, lawrlaf zaqdeuq-anr haw nae, aernaeq le, aqda guiqdawq jir ni myavpyawq huiqnyir tser laer maqngeur nga ler-aq, aqmyan khawf ni-eu ghoer dzaeq tsawrhaq laer jir ni jawrle bawle laer-euq aernaeq, lawrlaf aerkhawf ni, lawr, ghoer dzaeq-eu tsawrhaq laer jawr nga ler-aq, aqyawfmaf mr dzaeqnaeq-eu laer heujeq maqngeur aernaeq mae. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, ghoer dzaeq aernaeq-aq bifnaeq dzaeq mirnae yawqha aqdui myaq tiqpav lawrlaf, noeq-eu aqjeq nga laer ngeur nar, ghoer dzaeq nar, tsawrjawr naeq dzaeq mirnae laer aqyawf tov lof noeq-a maqngeur. Aqdui tirma lef le laer ngeur nar, lawr, aqdui-aq ghoer dzaeq-eu nae, aqdui gaq dzaeq-eu aer-eu teu aqjeq nga laer ngeur nar tiqpov-aq nar, aqdui lawrlaf laer dawq ngaeq cawq nae jawr jir ni, lawr, yawqha nuinoeq jir ni siqnya dzaeq, yawqha nuima jir ni siqnya dzaeq laer-euq mrtsaq nya dzaeq laer jir ni tov lof baw mirnae le. Aerkhawf ni, aqdui ha lawrlaf tsawrjawr naeq-aer jeq-aq tov lof maqngeur. Maqmawf nar tsawrjawr maqmawf, mawf nar nmr aqdui-aq ya tsawrjawr ma. Arlawq teumirnae, tsawrjawr dzaeq mirnae gaq dzaeq ghoer dzaeq laer maqngeur le. Heugar ghaq da tsawrjawr, jeq, gaq dzaeq ghoer dzaeq mirnae tsawrjawr nga laer noeq-eu deuq gar teu-aq, aqdui ha aqjeq janr laf, lawr, pyurshuir myawqganq-anr noeqtsov nae janr-eu tsawrhaq taef-a. Lawr, pyurshuir myawqganq nae noeqtsov nae janr-eu tsawrhaq taef-a. Teumirnae aerjeq nawr maqngeur. Nar teumirnae, lawr, nyiq ghaq laer pyeuflar nar tiq ghaq-anr tiqjeq laer aqdui ha heujeq ghae ma. Lawrlaf nuima tov jav ma. Myavpyawq huiqnyir tser mirnae taef maqngeur. Lawr, aqmyan khawf ni-euq mawf dzaeq aqsurghaq nga maqmawf dzaeq aqsurghaq nga laer, aernar, mrnaeq-eu gharduq aqsurghaq mrnaeq dzaeq paq-aer nga laer aqdui ha-anr mawrlar lof-aer, mrnaeq dzaeq paq-aer ghae teu aqda mrnaeq dzaeq le. Khoer durni aqdui ha daefjeq daefkawv lafkhoer jir ni, aqsurghaq mawf dzaeq nya laer aqda siqnya, siqlar nar, mawf dzaeq ghaq aqdui ha-anr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer mawf dzaeq ghaq-anr aqdui ha tser-eu maqngeur lor. Heumirnae iqnan Yeqsur Kariqstur aermawf-aq, Miqyaer nae pyurshuir nae aqdui ha tiqkawv lof maqtser nya laer. Aernar, aqdui ha pyurshuir tser le laer ngeur nar Miqyaer aqdui ha maqtser nya. Miqyaer tser le laer ngeur nar aqdui ha pyurshuir maqtser nya. Aqjeq janr mirnae nga, mirnan aqda guiqdawq aer lof-aer, Yeqsur Kariqstur lawrlaf maeq-eu sawr-euq garkawv ghawqmyani jav lafkhoer, pyurshuir myawqganq pov-eu jeqghaq jeqka mr-eu garkawv nae Yeqsur Kariqstur maqaer-a laer aqda guiqdawq aer-eu lof-aer, lawrlaf, Yeqsur Kariqstur-aq pyurshuir myawqganq-anr pov laer maqkhaer-a. Lawrlaf, pyurshuir myawqganq-anr pov laer maqkhaer-a. Aqjeq janr mirnae maqkhaer nga, Miqyaer yawqha, lawrlaf, lawr, mqbae mir baebae yawsanr mirnae, pyurshuir myawqganq mirtsaq khoertav jav pyurshuir myawqganq deuq gar taef dawqtawvluf aqyawf nae baetaq taef nga. Teumirnae, aqyawf-anr aqdui ha zataq nar, aqyawf-anr aqdui ha ghoedar taq nar, jer-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf aqdui ha jawrgar jav-eu jeq pyeuf le. Teumirnae, Miqyaer tser le lor, pyurshuir myawqganq tser le lor laer aqdui ha bi tser-eu jeq, lawrlaf, aqdui-aq Miqyaer tser le laer ngeur nar, Dawqtawvluf aqdui-aq noeqshaq jeq maqjav. Aqsur ba aer nya lawr, khanqlanr-eu jeq jav-eu tsawrhaq Miqyaer nuijan maqjav tsawrhaq mirnae le. Lawr laq, khanqlanr-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq Miqyaer nuijan ghoedar taq mirnae le laer aqdui aertaq le. Aqjeq jeq mirnae nga, Miqyaer ghoedar taq nar yawqjeq navluf aqdui-aq zajir taq le. Miqyaer maqghoedar ni aqdui-aq pyurshuir taef-aer-euq ghoedar le laer ngeur nar, aqjeq ghae taq pyurshuir daq dawqtawv maqmr naeq nya. Pyurshuir daq dawqtawvluf aqdui-aq maqbi pyeuflar nya. Lawr laq, maqbi pyeuflar nya. Lawr, haeq teumirnae, lawr, aqdui aqjeq nga, aqjeq mawf dzaeq nga laer aqdui-aq yawmuiq par ya sharnoeq-eu, Miqyaer mawf dzaeq nya lor, pyurshuir mawf dzaeq nya, mawf dzaeq nya lor laer. Lawr, aqdui nuijan nya tsawrhaq Miqyaer mawf dzaeq nya laer Miqyaer ghoedar-eu taef-a. Aerkhawf ni-euq nuijan maqjav tsawrhaq myawqganq-anr noeqtmq-awr nae, myawqganq-anr ghoedar-awr nae, aqdui-aq myawqganq jav nar pyurshuir jav nar Miqyaer khawf zeur nya laer-euq tiqdeuq-aq nar, tov lor arpoeq arlawq maqbaw-eu, nuirnoeq nuidur maqbawq-eu, maqganr-eu dawq tov-aer jir ni ngaeq nya maqngeur. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali aqdui ha-anr lawr laq, Miqyaer laer pyurshuir myawqganq laer aqdui tiqkawv lor maqtser nya laer aertaq deuq tsaq-a lor maqtsaq-a lor laer aqdui-aq shar sawr haw-awr, teumirnae Miqyaer aqdui tser tsaq le laer ngeur nar, yawqtawvluf jav jir lof-aer maqtser tsaq nar jir nae aqdui noeqshaq jeq javlar. Teumirnae Miqyaer tser yaq le laer ngeur nar, aqsur ba aqjeq yadzaq yadm yajawr, aqjox yadaef-eu laer-euq nuinoeq-eu gar khoer aqdui khanqlanr maqmawf. Aqdui ghaq maqtser tsaq le laer ngeur nar, aqjeq yadzaq paq nga, aqjeq yadm paq nga, aqjox yajawr paq nga, aqjox yaghae paq nga laer noeqshaq-eu gar khoer-aq, aqyawf nan yawf maqjir le-euq ma. Tov lor noeqshaq-eu jeq jav nar jir ni Miqyaer nuijan maqjav-eu tsawrhaq laer Yeqsur Kali aqyawf-aq aertaq de guiqdawq aer maqngeur. Nar tov-aer nar, aqda guiqdawq yawqha par aer ma de. Noeqshaq nya lor laer ngeur nar noeqshaq le aqda guiqdawq jir ni. Noeqshaq-eu jeq maqjav lor laer nar jav le. Aerkhawf ni-euq yawqjawr navluf aer ma. Iqbax khawf muiq, noeqshaq jeq khawf muiq. Lawr laq, aqdui ha yawhuiq yawcuiv, yawmyaq yawcuiv, yawkan yawpyar laer aqdui ha baw le laer. Lawr laq, aqcawq nmr maqsiq aqda guiqdawq nmr guiqdawq pyeuf taq nga ler-aq, noeqshaq noeqzanq jeq lawr laq maqjav nya lor laer ngeur nar jav nya. Aerkhawf ni-euq yawr jav le lor ngeur nar dir yawr jav maqngeur, yawr kan le lor ngeur nar yawr kan jeq jir ni maqngeur. Aerkhawf ni-euq tov lor-euq jav nya. Lawr laq, aqmyan khawf ni tiqjeq arciv arciv-aq jav le maqjav laer maqaer aqda guiqdawq-aq. Teumirnae aqjeq yajanr laf yawqnan navluf Miqyaer nuijan nya lar paq ya laejae, Miqyaer-anr ghoedar nya paq ya laejae, Miqyaer-anr aqdui ha lawr laq, yawqha-euq daefjeq daefkawv lafkhoer mawfnya laer, lawr yawqjawr navluf noeq mirnae, yawqjawr navluf yatanq shar-eu guiqlanq shar-eu teumirnae shar-eu jeq pyeuf le. Lawr laq, nar aqdui ghaq Miqyaer maqmawf laer noeq daq yawkhav shar maqmawf, maqshar, Miqyaer jir ni maqnoeq mawr jir ni jav le. Teumirnae aqdui ha aqgar aqsurghaq yawqha daefzir lafkhoer aqsurghaq mawfdzaeq nya, Miqyaer mawfdzaeq nya lor, pyurshuir mawfdzaeq nya lor laer aqdui ha yawshawr shawr laer yawqma ma laer lawr laq aqdui ha shar sawr geuf kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nmrmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawqmaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur-ir naeq-awq. Aqmeq.